sangkakala, nang ro pe hadisusumi, laho mangkarompang sodukku. Molo Tuhan parhatasan, mandok hata na ingkon sah, sai santo i, sai santo i, sai santo i. Ndang be madia ra disi mangalugahon sodukki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki, na manganomhon ngolungki, sai dao i, sai dao i sian lambungki. Hatop margonjong do sodukku tu labuan na sonang. Na so adong be dapotan susa i. Tudos tusi do pardalananki. Ditogu Jesus antusi. Sipata na, sipata na lorong doan, so haluga, so haluga galumbang i, galumbang i. Tung ise ma hamorusanki? Ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ndang be madia ra disi mangalugahon sodukki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki, na manganomhon ngolungki, sai dao i, sai dao i sian lambungki. Hatop margonjong do sodukku tu labuan na sonang. Na so adong be dapotan susa i. Tudos tusi do pardalananki. Ditogu Jesus antusi. Sipata na, sipata na lorong doan, so haluga, so haluga galumbang i, galumbang i. Tung ise ma hamorusanki? Ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ingkon hutiop tongtong Jesus i. Gabe basi markabar ma sogot di harajaon na pinarade ni Tuhanta di banua ginjang. Mangkorasi ma sahat hami tu angka pinomparmu. Songon dok ni situatua dohonon nami. Harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma inna dalan tu jabu. Mamasumasu ma sude Amanta Debata tu angka pinomparmu, mangkorasi ma nang sahali ni ompu. Selamat jalan ma di ho, ito, selamat tinggal ma di hami. Boti ma, songon terakhir tu ibotongku, Ompu Ike, boru na burju. Mauliate ma di angka amangboru, sahat ma tu tondingku, ho do haporusanki. Tong di ho nama diringku ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ale Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami na marhabangso di banua ginjang. Mandok mauliate do hami na pungu on di manogot on tu joloM ale Tuhan. Marpungu do hami saluhutna na marasap ni roha di bagas on. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, satongkin nai Tuhan naeng marsaringar ma hataMi di tongatonganami, uras ma ateate dohot pingkirannami, asa boi tarjalo hami hataMi Tuhan, hombar tu lomo ni rohaM. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma tangiangnami. Amen. Di parnangkok ni mata ni ari, di bulan na denggan na uli on, sai nangkok ma tutu di hamu parhorasan dohot panggabean tu joloan ni ari on. Anggo hata ni Tuhanta, sai dohononnami di hamu keluarga besar di bagasan manogot on, i ma na tarsurat di Poda Salomo, bindu 11 ayat 19. Songon on ma didok disi: Manang ise na marsikokot di hatigoran, sahat do tu hangoluan. Alai manang ise na mangeahi hajahaton, patibu hamatean. Di hamu amanami, inanami, saluhutna na dibarengi arsak ni roha, dison didok marsikokot. Asa tongtong hita unang lupa tu Tuhanta. Hami sian parhalado tarsingot tu natuatua on, gomos do ditiop on hata ni Tuhan i. Masihol do Ompu Pera on ro tu bagas joro i, laho manangihon hata ni Tuhan i. Alai beha ma amang Sibarani dohononku, nga ndang boi be ahu mardalan, nga ndang boi be tinggil siparangeonku. Alani di ho Ompu Pera, nunga dijou Tuhanta ho tingki on ale tu Tuhanta, pos rohanami parminggu do ho, sai anggiat ma sude angka pinomparmon tu joloan ni ari on, gabe jolma sitiruon, sioloi hata ni Tuhan i. Di hamu amanami, inanami, di bagasan tingki on, ndang pola ganjang dohononnami jamita di bagasan manogot on, asa tongtong ma hita marsihohot maniop Tuhan i, unang tanggung jala alang-alang, songon na golom ria-ria mamuji dohot pasangaphon. Tu jabu-jabum na so nipinungka ni tanganmu. Alani mangido ma ho tu Amanta Debata, asa dung mompo ho tu ingananmu na so pinungka ni tanganmu, mompo ma parsaulian pansamotan tu joloan ni ari on tu angka pinomparmu naung tinadingkonmu. Jadi di hamuna pinompar ni namboru on, songon hata ni situa-tua ma didokkon, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna laengku dohot hamu ibeberengku, siala parmompoon ni namboru on di partuat ni mata ni ari on. Sai pir ma tondimuna, sai dor ma nang pangomoan di hamuna. Jadi di partinadingan ni namboru on di hamuna berengku, songon hata ni situa-tua ma didokkon, eme sitamba tua ma parlinggoman siborok. Amanta Debata ma silehon tua di hamuna saluhutna, sai horas ma hamu diparorot. Annon di na pasahathon i ma ulos parsirangan sian hami hula-hulana, songon hata ni situa-tua ma didokkon, sahat ma solu, sahat tu Dolok Tigaras, sahat ma annon dipasahat hami ulos parsirangan tu namborungku, sai sahat ma pinomparmon tu panggabean tu parhorasan. Hami, sian hami hata. Punguan na marsihaholongan di bagasan abot ni